nebali labantwana baze ngaphambili. Exodus 13, verse 17. When Pharaoh finally let the people go, God did not lead them along the main road that runs through Philistine territory, even though that was the shortest route to the promised land. And God said, if the people are faced with a battle, they might change their mind and return to Egypt. So God led them in the roundabout way through the wilderness, through the Red Sea. Isifundo sethu ke namhlanje sisiqalele ngoba uThixo usinceda xa kukakundawo na. Ivile ivesi yethu ithi khange ahambe nabo ngokuqala uhamba kodwa kuvele uThixo uye wahamba nabo. Sabantu umzekelo ke apha etafini uyabona ke etafini sithathe mhlawumbe ukundanele Lundanele lapha etafini Lundanele ahambe yedwa kodwa uma Lundanele amyeke kodwa uma Lundanele uzothi Lundanele xa elapha ame apha Lundanele amkhanje. Yiyo ke ngoku namhlanje sifana nevesi ithi uThixo wayekile ngokuphephile eEgypt behambe endaweni erayithi kodwa uthe wawufika enkanga lavela ilifo ezinthuzi ebusuku lavela ilifo lenza umlilo nenanti. Iba lethu kuphela apho besiyazi uba xa uThixo ebona uba you can uyakuyeka athi xa uxakiwe kodwa sawuthini ngoku uThixo avela sincede. Abantu ke ngoku sasifanele okay.
person, amen, and I hope you live long us, and please protect us all and keep us safe, and we love you so much, amen. Nagbuti na pinagin sa